ena amaona ngati zimene timalankhula mama wangati uno siku ndi siku, mwezi ndi mwezi, ndi zinthu zachamba, zinthu zimene munthu wake ndi wopenga misala na madrama. Odala amene amati akamva maaudio a the DC amadalisika komanso amamva nkhani zenizeni. Chifukwa chake timanena kuti mneneri salemekezedwa kwawo monga amene alili ngati abushiri aja. Anthu amatenga ngati abushiri aja ndi asataniki, amatenga maprofeti ngati mene ali anyangulu aja, azimba aja ngati ndi asataniki. Koma ndithu amene aja akupulumutsa miyoyo ya anthu, komanso akudyetsa anthu muwaliranjimu, munchinjimu, komanso loziko lonse limapangira umboni kuti abushiri akafuna kupanga zawo zimakhala zenizeni. Amakonza kubweretsa mahelikopita mu ziko limene asogoleri aje alibe ulondege, ziko limene asogoleri aje ndi ongokuba basi. Kukapanga ngozi amadalira maiko akunja kuti abwereke ndege, koma bushiri one man amakonza kupanga zimenezo. Choncho ndodala amene amakhulupirira anthu awo, aneneri awo amene ali mu ziko lomwero, amene amati akamalankhula mama wangati pano amatolamo nzeru zina ndi zina. Mwachisanzo ndinanena loweruka lapitalo mamawa kunena kuti boma la Malawi likukakamiza maministers ena atumizidwa ku blanta ya Synod of the CCAP kukakamiza azibusa kumeneko general secretary wawo ndi anthu awo kuti alembe kalata yonyoza kunena kuti anthu amene anapita ku Page House anapita mwaokha, ndipo iwo ngati mpingo sakuziziwa. Chikhalire nicho anawauza anthuwo ndi iwo, ndipo kulembedwa kalata ya Malawi ndi pamene titi tiziwe ife kunena kuti azibusawa ndi ankomba kuwiri manjanjawidi nawonso angofuna ndalama. Anthu amene amapemphera kalekale lokupemphera zenizeni anatha muno Malawi, tasala nawo wa ambiri wa ni manjanjawidi makawazi onamizira kupemphera ndi ajatu anamizira anzawo ngati sakuziwapo kanthu, atalandira ka 50 million. Anthu omvesa chisoni kwambiri. Ndi ena ati akufuna umboni onena kuti kali ndondoona kodi umboni umene mukufuna inu ndi uti, popeza ine ndinalengeza kalata yo isanachitike, isanalembedwe, ndi pamene mungaziwe inu kuti ine ndine woopsa kwambiri. The DC amenenso ndimayenda ndekha, malingaso ndikuvuta kwa fiyolo kundi kumayenda ngakhale pansi. Amene angandifune akhoza kundipeza koma ine sindimanyumusidwa kwambiri. Chenjezo langa mama uno likupita kwa Lazarus Chakwera ndi nduna zako, kunena kuti meeting imene munapanga zulo, imene mwalengeza, imene mwakambirana kuti mukufuna muyambe kumayenda m'mashopu mwa anthu a business komanso nyumba mwawo, ndicho linga kuti mukayang'anemo ndalama za forex. Imene ndi programu yopusa kwambiri, ndipo ngati simuichita handle bwino programu imene ithawisa ma investors, mukumbukire kuti ziko lanu ndinu anthu opempha azatenge amene china chilichonse mmadalira maiko akunja. Ndipo tithokoze anthu amene wa business kuchokera kwa anthu amwenye azungu ena ndi ena, komanso anthu ena ochokera mu Africa momuno ngati ma Burundi, amene alipangisa ziko kuti economy yaje imene mwayiwononga nokha, koma economy inali bwino kwambiri. Anzanu ambuyomu kuchokera kwa Bakiri Muluzi, Bingwa Mutalika, Mai Joyce Banda, nzima itu kuzafika Peter Mutalika, economy ya ziko idali bwino, Amalawi amanjoya, koma inuyo mwayiwononga economy nokha chifukwa chokuba. Ndipo mukamanena kuti mufuna muyambe programu yanu yomayenda kumashopu komanso kumanyumba anthu ngakhale usiku kumafufuza ati makobiri, ndi chimozimozi kumawauza anthu kuti mikozo iyi ndi yanga koma manyiwa si yanga. Izi nthu mwazisokoneza nokha. Kumbukirani kunena kuti mutalowaso 2020 munaliso ndi programu imene mmaba ndalama mwa Burundi,
munapangana kuti mpeze ndalama zogulira magalimoto, mwagulagula magalimoto, mwabayiba ndalama, mwaba makontena, mwaba mamiliyons amaburundi, anthu osalakwa, anthu amene amapanga mabizinesi yawo mwamtendere, kukhala bwinonso ndi Amalawi, kuwalemba ntchito Amalawiwo. Leronso mene mukuyandikira kampeni mukufuna mube ndalama zina, ndalama zake ati mukunamizira programu yokuti mufuna muzipita makomo mwa anthu, mashopu mwa anthu amwenye ndi maburundi, muzisakasaka ma US dollars. Fuso nkumafusa kuti kodi anthu akuno akamagulisa zinthu zawo amagulisa ma US dollars, masa amagulisa Malawi kwacha. Iwo akafuna kugula katundu masa amachita apply ku banki malinga ndi Reserve Bank policy. Now, how come that this time around you want to start a campaign yomaenda manyumba mwawo mwa anthu aja amwenye ndiye ati muzichita sechi ndalama? Iyi ndi programu yonama. Vomerezani kuti mufunanso muyambe kawiri kumaka abera anthu aja malinga ndika kampeni kapene kakufunika kuyambikawo. Mukufuna muzika abera anthu ajawo. And I don't understand kuti andale eno mmaganiza bwanji. Chifukwa amene ali ndi forex ndi inuyo. Bwezi pano mutauza polisi akayambe kunyumba ku State House iko azikasecha. Chifukwa ifeyo umboni tili nawo kuti amene muli ni makobiri ndi inuyo andale, amene mukusunga forex ndi inuyo andale, amene mukupanga business even za black market ndi inuyo andale. Ndipo andale mukupanga zambiri, even olochamba mukupanga business ya chamba, koma munthu kungopezeka ndi midulu iwiri mukumamugwira. Even kumwanza boda kukumapezeka chamba, kudeza kukumapezeka chamba, chamba cho chikapezeka olo ni minerals zikumango zembesedwa kungokhala ngati akupita nazo ati kuboma, koma zinthu zokazifuza zimakhala kuti ndi za minister wina, koma zimenezozo azipitisa kale munthu yonse sanga mmange wapita. Mukamakhala musamaone ngati Amalawi ndi anthu ogona. Amalawi tusi anthu ogona, Amalawi ndi anthu ozindikira. Ndipo izi programu imene mukupanga imene muzandikumbukira pamawa, mashopu ambiri atasekedwa, ma investors ambiri, a business ambiri tikunena pano ayamba kale kuchoka muno Malawi chifukwa cha kusowa kwa forex. Ndipo mufufuze mu history izi zikuchitika koyamba sizinachitikepo kuti anthu Malawi muno akayambe kuthawamo muziko lombesa chisoni. Mwabayiba nokha, mwazibera nokha ndalama zo muziko mwachita create nokha tension, basi ndiye mufuna muzianamizira anthu amene akupanga ma business kuti ndi amene akusunga forex. Forex ikusungidwa ndi inuyo kuchokera ku State House iko, kuchokera kwa ministers iko, ku Capitol Hill, ndino amene mukubanda ndalama ndi ku Reserve Bank, the worst governor that we have, amene sakuziwa chimene akupanga. Ndi zimene akusunga, mukusunga forex, mwaiba forex ija, ndipo mwakhala mukupita maiko akunja ndikumakachita banki ndalamazo. Ndiye mufuna mwanamizire anthu ena cholinga kuti muzikangate mukupita kukayang'ana forex koma mukukabera ndalama zawo. Ziwani kunena kuti zachitika zulo zija mashopu ambiri osasegulidwa. Is a danger warning sign. Komanso mavenda amene akufuna achite demonstrate lero kupita ku State House pakana ku Capitol Hill kapena ku office kwa Gwengwe, it is a danger warning sign. Ndi ziko lombesa chisoni limene limati likazuzulidwa ozuzulayo ndiye amamangidwa, opereka advice yo ndiye amamangidwa. Ichimodzimodzi zimene zinachitika ngati kuchikangawa zijazo, anthu amene amafuna kuti apereke maumboni amaopa kuopa kumangidwa. Pomwe maiko ena zimene zachitika zija anthu akaona akubwera kuti apereke umboni, azungu amakondwera kuti amve the truth. Koma ziko la Malawi ndi ziko lomvesa chisoni limene limamanga ndi chifukwa choti akulankhula za imfa. Koma akuluakulu James Hadley Chase kunamizana kupangisana njomba kutitenga ife ngati zisilu. Ndafuna ndikusimikizireni kuti no matter what, whether it will take how many years, can be 20 years, but the truth about Chikangawa will wanna come out one day. Ndipo Amalawi azaziwa chilungamocho
olo mutakwirira chilungamo motani, olo mutamanga anthu ochuluka motani, but there will be one day is one day anthu adzaziwa chilungamo chimene chinachitika uchikangawa. So musabwerese environment yopyeza, environment yofuna kubweresa attention muno Malawi, kaya muli ndi mfuti, kaya muli ndi chani, koma mwasiya anthu zinthu zakuvutani. Kodi inu nokha amene simukumva chisoni ndi mmene zinthu zikukwerera, mukamakambirana kuma meeting kanuko mukukambirana za mtundu wanji? Kodi inu simungachite resign ndikupulumusa ziko kwa salaku? Simungachite resign panopa? Instead of resigning ndi pamene mukumatumiza anthu ena kumapita kwa Chikowi, ena kwa Chikanda, ena ku madera osiyana-siyana matiye akuzomba, komatu anthu ochokera kumeki ndi ena ochokera ku Ministry of External Affairs kapena Internal Affairs ndikumakapanga campaign ndikumauza anthu kuti alesa asavotere wachipani china koma muvotere ifeyo, tipo tikupasani sign, munthu wathu tizimpasa sign yokuti muziziwa kuti ameneyo ndi wathu. Mmene lili zikoli osamva chisoni. Komanso makape eni ndi a opposition. Makape a opposition ndino makape kopsa, chifukwa nthawi imene mukanakhala inu united ndikubwera pamodzi ndikuwapangira mademo anthu amene wa zisiru zimene amene wa mademo a 1 week is enough. Inunso mukanabwezera zimene zinapangidwa zijazo kupanga mademo a daily kwa mufuna ka 2 weeks, koma apangidwe mademo nicholinga kuti mupulumuse anthu. Ziko ili likufunika anthu okuti alipulumuse, koma vuto lakuno asogoleri athu akuno kuopa kumangidwa. Zija mukafuna kupanga pakati apo za mademo mumati mukudikira khoti likupaseni go ahead. Kulizi pakana lero kumafuza kuti kodi mademo aja electoral commission kuti mufuna uje ni chairman achoke, uja chairperson achoke, zili pati lero limama kuti muyitanise mademo amene zinthu zakwerera muno Malawi ndicho linga chopulumusa anthu. Imulipe business as usual. Anthu a opposition ndikumafuza kuti kodi amene wawa ati akufuna ati azasogolere ndani? Azasogolere ndani? Koma aliyese ali busy basi kumanena kuti ndiyima ndekha, ineyo ndine dolo, ndiyima ndekha. Basi mungofuna upresident, instead of rescuing, instead of kuwatetezera Malawi, kuwapangira a conducive environment ndi mmene zinthu zilili. Mukamapanga zinthu zanu tamuganizireni lebala, mukamapanga zinthu zanu tamuganizireni venda, tamuganizireni ogwira ntchito muti, tamuganizireni ogwira ntchito kwa mwenye, tamuganizireni ogwira ntchito kunyumba kwa munthu. Kodi ndi mmene chimanga chakwereramu, zinthu mmene zavutiramu, munthu wakumuzi amene akufuna azigula tablet ya sopo 1.5 akayipeza kuti ndalama. Amalawi yakuzunzika kwambiri muno Malawi, koma a opposition mulipe. Basi muli busy ku parliament so kuti muzipangako zinthu zeni. Ndithu palibe chimene mukupanga. Tapanga ni malamulo oti akomere anthu, palibe chimene mukupanga. Panga nditu za section 65 muchite impeachment, palibe chimene mukupanga. Tapanga nditu zinthu zokuti zikomere aliyese ziko lino, palibe chimene mukupanga. Kubasi muli busy kumango omwe ati ndino anthu omvesa chisoni kwambiri asogoleri a ziko la Malawi. Nonse olamula ndinu anthu osusa. I think mmapangana mukuziwana chimene mukupanga inuyo mukuziwana. That's why ziko lino kulizi business as usual, but despite all these challenges zimene akukumana ndi anthu. Malawi akukumana ndi mavuto osiyana muziko limene lili la chakwera, but you are not standing up together and fight them. Ali maiko ena akunja nthawi ineyo ndi pamene chakwera jakanaona nyekwe, koma ayi mmaopa ati kumangidwa, koma mukufuna so mukhale asogoleri. Ino ndino makape kwambiri. Bon Klindo, the DC. Mwana wopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.E. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.